大家，这一集带你们跟着我们小李欧船长一家一起去探索加勒比海的瓜地洛普。瓜地洛普其实不是一个独立的国家，而是法国在加勒比海的海外省，它由好几座岛屿组成。这里除了有加勒比海常见的阳光、沙滩和棕榈树之外，还有非常茂密的热带雨林、瀑布，以及非常特别的活火山。Hello， 我们是小李欧船长一家 Voyage 家，我是大副 Summer， I'm the captain, Sebastian. 我是有。我们家说中英法三国语言。我们曾经在矽谷生活打拼，厌倦了城市的喧嚣，于是我们做了人生最疯狂的决定，我们卖掉了所有的家当，买下了一艘大帆船，开着这台会移动的家，全家航海，一起环游世界。我们现在在瓜德洛普租了一台小车车，好，现在呢要去环岛旅行哦。这次我们决定开车环岛，顺便到处探索这座岛。当然，来到瓜地洛普，除了看风景之外，我们还要去寻找这里很有名的椰子冰淇淋。我们现在要来买这个当地的椰子冰，这个阿嬷要做给我们吃。Sorbet Coco 可不是一般的椰子冰淇淋，而是加勒比海非常经典的传统甜点。它通常是用新鲜的椰子或是椰奶制作，再加入肉桂、香草等香料，吃起来非常浓郁的椰子香，又带着一点清爽的香料味。Depuis 1986. No way, she's been here since 1980. 1980? Yeah, Oh wow! 1980. Ah, c'est impressionnant. C'est marocain. Merci. Moi, je fais bon. Ah, c'est rafraîchissant. Oui. Ah oui. Près du jour. Près du jour. Made today. Qu'est-ce qu'on dit? 吃这个当地的口味的叫做椰子冰。C'est your favorite. 好吃吗？ C'est bon. Parle français, la dame. Passion fruit， 那阿姨给我们吃这个就是百香果口味的。哦 ，merci。 Oh wow. Un petit peu âpre, c'est très bon. Yeah, it's a little bit sour. 基本上就是走马看花啦。但其实我们这趟来到瓜地洛普，还有一个更大的任务，就是我们要带着3岁的 Leo 去挑战爬这里最著名的活火山 La Soufrière。这座火山位在瓜地洛普的 Basse-Terre 岛上，高达1467公尺，也是小安地列斯群岛的最高峰。这座火山听说到现在还是一座活火山，山顶可以看到火山的喷气孔，也可以闻到非常明显的硫磺味哦。你知道我们要去哪里吗？爬山。你看那个鸟鸟在抓螃蟹。一只鸟鸟在抓螃蟹。Is it virgin with the crabs? I think so. A lot of crabs up there. 隔天一早，我们先到面包店买了一些小面包，准备直接在车上当早餐吃。这个。有没有放阿苏格啦 Pain au chocolat, hein? T'es sûr? Ok. 巧克力可颂怎么讲？什么？巧克力可颂的法文怎么讲？什么？你知道啊？巧克力面包怎么说？什么？把哦手口啦。对，赶快！你看前面有小猫，跑过来看。吃完早餐之后，我们开了大约1个多小时的车程，才终于抵达了登山口。Getting close to the volcano now. It's all covered in fog up there, looks like in clouds. 早上的天气阴阴凉凉的，我们当时还想说，今天这个天气爬山应该很舒服吧？而且听说整趟路程来回大约需要4个小时。不要！
我们一开始其实也有点紧张，尤其是我们还带着一个3岁的小孩，这一路到底能不能走完 ？Leo 撑得过去吗？ Tu as la main, Léo? Non. Pas envie? Allez, on y va. 你看，喝水水，我们要这样过河。 Attention là. Hein. Un papa plutôt? Viens, un papa. Pas dans l'eau. Marche bien, gros. Voilà, comme ça. C'est bien. C'est bien, Léo. 刚开始的时候 ，Leo 的体力好得不得了，完全不用爸爸妈妈抱，自己一路走，看起来比我们还有精神。我们想说，今天搞不好他可以自己全程走完呢。我们现在在爬火山，然后呢 ，trying to find the internet， 正在找网路 ，see if we can still go on the premiere。看我们的首播，但是好像没有网路。So I guess we'll just have to climb. Le petit dinosaure, il monte bien la montagne avec sa famille. Un pied après l'autre, le pied droit, le pied gauche, le pied droit, le pied gauche. Trouve quelque chose? 边讲故事，赶快走！ Des fois, le petit dinosaure, il trouvait des choses sur la route. 没想到我们这个火山，爬火山的行程，我们都没有预料说风会这么大。然后山上其实蛮凉的。我刚刚还在用手机边爬山边跟大家看首播。他们爸爸跟 Cecil 他们已经在前面了，我们赶快去赶路吧。风好大，开始有雨了。走了一段时间，天空开始飘起了毛毛的细雨。还好我们出发之前有先准备雨衣，所以大家赶快把雨衣穿起来，继续往上走。本来只是小雨，没想到越往上，天气开始越来越差。I told Leo when we get to the top of the volcano, he gets a snack. So now he really wants to know what kind of snack. I told him it's a secret snack. Secrets， 秘密。 Mainly because I'm not 100% sure what snacks Mom brought. 啊 ，Leo， 他还有穿他的 Baby Shark 的雨衣哦，因为火山上面有一点点下雨。对。对呀，还有下雨，而且火山上的风好大哦。 We're up here in the clouds. It's so cool. 风很大的时候要怎么办呢？对，穿雨衣要挡风，对不对？这样需要去找个遮蔽物。哇，这个雨也太大了吧！现在突然下起了大雨，我们在这个地方避风雨。 Tout bien. Let's go, baby. This is really extreme. 这个风雨也太大了吧！ Maybe that's why that guy returned. He has no wind protection. 啊，我们可以看到一点点海了。哇，大概还有1个小时才可以攻顶。看到上面的雾气了吗？而且这边硫磺味超重的，很像爬到阳明山的感觉。啊，我们现在快到火山顶了，然后雾气有一点散去了哦。
爸爸现在飞空拍机，我们又新买了一台第3台。Aircraft stage 4. 好热， Oh my god. 好热， What? I didn't put the SD card in there. Are you serious? The higher we climbed, the deeper into the clouds we went. Jungle and fog stretched out around us, an active volcano beneath our feet. Nature left untouched, beautiful exactly as it is. 哇，好漂亮哦 ！So pretty when it's there. 大刚差点空拍机飞不回来。Almost lost Oh the my third God. drone at Flying the it- first flight. Flying the drone is so stressful. I think you should practice like. I should watch some instructional YouTube videos. Yeah, exactly. Oh my god. 我们现在来到中上段的火山，然后这边的风景变得好不一样哦。这边的山都开始变得很像硫磺色的。这边风变强了。没多久，整个山开始起雾，能见度越来越低，周围一下子也变得白茫茫的一片。这时候，我们开始担心。Leo OK？ Leo 怎么了？ T'embête les cheveux? 你要不要自己爬？我们就快要攻顶了。 Allez, on monte le volcan. 哦，哇塞！所以为了安全，爸爸直接把 Leo 背在身上。接下来的路就变成爸爸背着3岁小孩往山顶攻进。We almost made it now. We're towards the top of the volcano. You can see there's clouds around, fog. 板树， Leo wants a warm bath because we have a treat when we get to the bottom, don't we, Leo? High five, Leo, c'est bien. High five. T'as froid? Oh. Est-ce qu'on va réussir jusqu'en haut et aller à l'eau? Après, on va voir le volcan. On va voir le volcan? Allez, et après on descend et on va faire le bain chaud. Ok, let's go. 经过了2个小时的攀升，我们终于抵达山顶啦！但是我们看不到不是想象中的壮丽火山，而是一片白，全部都是雾，什么都看不到。 The winds are blowing out here. Leo's a little scared of the wind. It's okay. 这个时候，山顶也开始刮起了非常强的风，温度也突然下降，真的变得超级冷的。 Get to the top. 我们完成了。I think Leo's not too happy right now. It's a bit windy up here. Yeah, super un peu? windy. Not a bit. It's like Oh, il y a beaucoup super de vent. windy. Tu veux redescendre? Leo 开始受不了，闹脾气了。毕竟对一个3岁小孩来说，走了2个多小时的山路，又下雨、起雾，又冷，最后到了山顶还什么都看不到，其实已经超越他的耐心极限了。所以我们赶快找个地方避风雨。还好就在附近，我们找到了一个可以避风的小山洞，赶快带 Leo 躲进去。结果一进去才发现，里面竟然也有不少其他的登山客耶。 On va manger un petit peu maintenant? Il fait pas ça? Allez, on enlève là. Nice shelter. Nice shelter. C'est bien, Léo. T'as bien monté la montagne. Leo can rest a bit. Allez, se repose un little rest for him. 进来这个山洞。 Merci beaucoup. Bonne Bonne continuation. Merci, vous aussi. Allez, au revoir. Bien, mon petit garçon. 我把树， Tu veux le bain chaud? Eh ben, tu vas pouvoir prendre. Bonne journée. 妈妈， Eh oui, t'es bien, hein? Eh oui, on va jouer dans le bain, éclabousser tout le monde. 这是猫爸爸， Tu vas éclabousser tout le monde? 对，你刚刚说什么？你再跟妈妈说一次。你去哪里玩？那里我不知道啊。水里面，去山里面啊？去游泳吗？好玩。这是什么？妈绑头发。来吃我们准备的。这时候，我们从包包里拿出先准备好的午餐，直接在山洞里开始野餐啦。是这个，你要吃酥鸡吗？用摸的手举手。
Just put it here, it's fine. Mais les saucissons, Léo? I bought those silverware. Silverware? And camembert. Love Grande. Et ça va bon tout ça. Tu vois que ça va bon tout ça? Love Grande. 哪一个？ Waouh! Grande. Vous comptez quoi? C'est bon, hein? Oh, it smells so good. Oh, it smells good. Ça sent le camembert. Oh ouais, ça sent le vrai camembert, ça. It smells like a real camembert. On mange. Smells so good. 而且不知道是不是因为爬得很辛苦，这一餐吃起来特别的好吃。 I love the camembert. 有好吃吗？ We're really happy we found this little shelter up here. We really give us a nice little place to rest and eat some food and to recharge our spirits for the way down. Leo looks fully recharged. It's so beautiful up here. There's constantly clouds and mist up here, and so they get tons of moisture. So you've got these beautiful moss and ferns everywhere. It's really special, really unique. 下山喽！下山这边风就比较没有那么大了。吃完东西休息一下，我们就准备下山啦。因为我们知道山顶的天气真的不是开玩笑的。 On the trail up to the volcano, there's this moss everywhere. Check it out. It's like a sponge. It's incredible. It like grows on the rocks in the soil, it seems, and it absorbs so much water. Like check this out. If I get like a handful of this stuff here, look at that. Wow. You could probably like Drink it. probably drink it. I'm not an expert. We're doing your research, but if you were in a pinch, that's probably fresh drinking water. 我现在经过这段很窄的路，你看这个路好窄哦， Wow. Quoi? C'est comme un 是 tunnel. 很窄的小路。 Elle est où? Attention, on y va. 终于经过了4个小时，我们终于回到了这边，可以来泡脚了，泡温泉。好棒哦！这样我们的 Oui, un petit snack, à mériter, tiens. 妈妈，这是路。 Voilà. 第二可以吃点心了，你快出事了！ You going to the garden? 我看好吃啊，有好吃吗？哦，丽友刚刚跌到脸红红的。这要叫过来。你跳过来吗？这里。跳过来。你看，我们现在来到了这个温泉。经过了整整4个小时，我们终于完成了这次艰难的火山任务。虽然最后山顶一片雾茫茫，没有看到我们原本期待的壮丽景色，还遇到了大雨、强风和超浓的大雾，甚至连空拍机都差点回不来。但对我们来说，这次最大的成就不是成功登上山顶，而是3岁的 Leo 真的陪我们走完了这4个小时。对一个3岁小孩来说，这真的不是一件容易的事。而我们也体验到，原来3岁小孩的体力真的比我们想象中还要的强，还要的厉害。那我们就下一集再带大家继续航海喽，下一集见。